Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Nassiuminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput uani unamminermi tulliuttumi nalinginnaaffigilikatsinni tassa unammilerput Nagdlunguaq N-48 Ilulissat aammalu Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut. Uani dommeriussapput Jens Kleist Østergaard aammalu Marius Jeremiassen. Sinaanilu aqutsisuusalluni Rasmus Johansen, aajuku makitsereerput Nagdlunguami anføreriusoq Markus Jensen aammalu Sineriak Futsalimi anføreriusoq Nukannguaq Zeeb. Nagdlunguami aajuku arsartut Gabriel Petersen, Carl Peter Street, Peter Leiphardt, Minik Svendsen, Carl Louis Sandgren, Aqissiaq Gabrielsen, Nukannguaq Petersen, Markus Jensen, Hans Peter Paas, Claus Jeremiassen, Peter Rosbach aammalu Kaali Lund Mathæussen, sungiusaasuuvorlu Niels Thomsen, ikiortaalluni Lars Erik Gabrielsen. Sineriammi Kali Mathiassen, Charles Petersen, Kunuuteeraq Isaksen, Nick Reimer, Brian Geisler, Miki Terkelsen, Lars Erik Reimer, Lukas Artalings, Isak Olsen, Amos Rosbach, Bruno Sandgren aammalu Nukannguaq Zeeb. Tassa una unammineq aalajangiisorujussuussaaq uani toonngorniunnermi immaqa oqarsinnaavoq tassa maannamut Sineriak aamma Nagdlunguaq tamarmik pingasoriarluni unammereerlutik tamarmik arfinilinnik pointeqarput. B-67 siuttuupput 9 pointeqarlutik aammalu ullumi Kaassassuk ajugaanermut kingorna kisianni sisamaraaq unammereerluni 6 pointinnalluni. Kussak 3 point, N-85 0 point. Aajuku aallartipput Nukannguaq saamiata tungaanut. Lars Erik Reimerimut, Nukannguaq isertitseraluarpoq passerneqarluni Kaali Lund Mathæussenimut, Kaali tialerpiata tungaa aamma. Torrallaallu. Peter Leiphardt tunialuarpaa, Isak Olsenili anillalluarluni sassarterluarami. Kaali Lund Mathæussen, aila. Aamma torrallaavillugu, siuarfiginngitsooramikkku Sineriakkut. Soo. Kaali Lund Mathæussen uani torrallakkamikku takusinnaavarput siuarfigineqarnani. Isak annaakkaluarami. Soo. Sapaneqqutalakkamio. 1-0. Sekundit 30 ingerlareersut una unammineq nuannersorujussuarmik aallartippoq. Soo, tassa assut pissanganarpoq aamma ukua marlulissat Kunuuteerarlu Nagdlunguaminngaanneernerat. Kilimin, ja. Soo. Taanna immikkuullaaqutaagami uani imaattoq. Taavalu tamarmik avannaamiullutik aamma. Aamma. Nalunanngitsumik una unamminerup ingerlanerani sakkortusaalaartunik takusarumaarpugut aamma Taamaappoq. Aliikkutaassapput. Soo, oqarsinnaavoq tamarmik tunuarsimaarneq ajorput. Soo, ilumut. Sukataarnissamut. Sineriak aallartitseqqipput tassa ukua Sineriak assut piareersarluarsimavai aammalu aajuna isertitseraluarpoq. Nick Reimer. Ja, normui takusinnaanagit assigiinnermut. Aa, soo. Uanga immikkoortissinnaavakkit. Uanga naamik. Aa. Nummer 7, Nick Reimer. Soo. Marluliaqataalu nummer 10-ulluni. Lars Erik Reimer. Ja. Tassa arsaqatigingaatsiartarnikuugakkit aamma. Ilikkarnikuugakkit. Soo. Aamma periarfissarsioraluarput. Nagdlunguaq asserneqarlutillu Amos Rosbachillu arsaq anisimmagu. Nagdlunguaq aallartitsilerput sinaaninngaanniit. Arsaq siumoorneqartoq. Animmat Gabriel Petersen. Kaali Lund Mathæussenimut. Aana. Markus Jensen. Siumut Minik Svendsenimut. Niukkaluarpaa Miniulli arsaq anisimmagu. Tassa unammineq una sakkortungaatsiartussaasoq malunnarsereerpoq. Aamma qularnanngitsumik soorluuna dommeri sammineqallattaalaarniarpasittoq. Soo, aajuna takusinnaavarput aamma Nukannguaq isermat ingerlaannaq Niels Thomsenip Nagdlunguup sungiusaasuata Kaali qanillitipallappaa. Soo. Periarfissarsiorput. Aamma. Tassa takusinnaavarput unammineq sakkortungaatsiartorsuarmik ingerlanneqartussaassaaq. Tunuarsimaanngillat arsaq tacklernissaanut. Suu. Sineriak. Marlungajaat ingerlareerput soorlu sivikinnerarsuusoq. Suu. Pisoqangaatsiarfiup una unammineq. Nick Reimer. Kunuuteeqqamut, Kunuuteeraq Nukannguamut, kisianni Kaali Lund Mathiassenimut niaqummillugu peerneqarpoq. Tassa. Eqqummaariffigaa. Suu. Nallunnguup eqqartugaatsiarsimarpasippaa Nukannguaq tunineqarnaveersaassasoq. Suu, tassa aamma pissanganangaatsiarpoq Nukannguakkut Kaalilu unamminerat malinnaaffigissallugu. Tamakku immaqa tassa tamakku taasagaat unamminerup iluani unammineq. Suu, tassa taamaappoq. Aamma immaqa arlaatigut apeqqutaassaaq aappaa anippat aappaa aneqataasarluni. Suu. Kaali Lund Mathiassen. Peter Leibhardt. Qanut. Tunniuteriaraluarpaa Qissiaq Gabrielsenimut kisiannili arsaq animmat. Sineriak arsamik aallartitseqqipput. Tassa massakkumut Kaalip Nukannguaq paarilluartorujussuugami. Ja, suli iluatsinngilaat. Suu, siulliuffigisaqattaarlugulu assut Kaali paarsilluarpoq. Suliassani aamma maannamut naammassilluarpaa. Suu, aamma eqqartorsimarpasikkaamikku taamatut arsariaaseqartut sineriakkut Nukannguaq aqqutigeqqaarlugu taamatut sinaanut tunisassarsiortittarmikku Nukannguaq. Siuaqqimallapput Bruno Sandgreen isertinneqarsimavoq sineriammi. 16.59 minut amigaataapput. Aamma una eqqartorsimarpasippaa saamiata tungaa asseqqallugu. Suu. Aamma isertitseriassappat talerpimmini ajorinagu soorlu una. Suu, tassa aamma ukua marlulissat Nallunnguaminngaanneersuugami ukua tamaavimmi holdeqatiginikuuai. Minut ilisarisimalluarput. Suu. Nick Reimer, siumut. Ingerlatsivoq. Tassa Nick Reimeri frisparkerusulluni. Aana periarfissaarussaaq, ala tikinneqannginnami. Nummer 2. Carl Peter Street. Sivisuallaartumik Gabriel Petersen arsaq siummisimagunarpaa. Suu, soorluuna taamatut isikkoqartoq. Taakku 4 sekundit. Immaqaluunniit arsaq anisittoorsimanerpaa paasiuminaalaarami una. Aaku. Periarfissaarujussuarmik tunineqarput kisianni tassa taanna kombinationeqarsinnaagaanni. Suu. Målit toqqaannarlugit isertereernissaanut asseqqangaatsiartarami. Aana. Oo, tassa taakkua marlulissat. Ja, ajunngivissunik. Suu. Tunniukkaluarpaa. Arlalissuarni kombinationini kaasarfimmioqartut taakkua marlulissat. Soorunami aamma ukua sineriammiut allat kisianni aallaaviunerusarami ukua marlulissat. Arlaanni qanormaa. Isumassaqartuaannarput. Suu. Qanoq ilinissaminnik. Tassa eqqartungaatsiarsimassavaat Nagdlunguup piareersarnerminni taakkua qanoq initsinniassanerlugit. Suu. Aana, Nukannguaq. Iluatsingajappaa frisparkiliorsimasorli Minik Svendsenimut. Suu. Paarilluataalaarunaramiuk Minik Svendsen. Ingerlaannaq siumut, Nukannguaq. Minik Svendsenilli utipallannerani. Minik Svendsenip toorsimarpasikkamiuk taava, ja, hjørnespark sineriammi. Assut taakku eqqartorsimarpasippaat. Suu. Assersornissaat. Inissipallattarput. Nalunnginnamik qanoq pikkoriffigigaa sineriakkut. Lars-Erik, Nukannguamut, aamma. Tassa. Ala. Ima marlulissat Nukannguarlu taakku imminnut assut nassaariniallaqqittarami takugaluarparput aasiit, taarseeriu Nukannguamut tunniuteqqipallariarlugu aaqqikkamiuk periarfissangaatsiarsuarmik sanagaluarpoq. Markus Jensen. Kasoorsuuvoq. Tassa. Ala. Torrallalluinnarlugu. Ja. Arsarlu anilaarsimasoq. Uani. Dommeriusup Jens Kleist Østergaard oqarfigilaarpaa arsaq sikkaarnikuulluni arsaq isimmikkamiuk anisillugu Markup. Suu. Sineriak periarfissarsiorpoq. Kunuuteeraq Isaksen iserteqqinneqarsimavoq. Nukannguaq. Markus Jensen periarfissangaatsiarsuarmik. Kunuuteerarlu qaangaluarpaa. Tassa. Frispark immaqa mianersoqqussummik Kunuuteeraq. Suu, tassa taamatut isikkoqaraluartoq. Kisianni tunineqarniarpasinngitsoq soorlu. Sukkanermik. Tassa isumaqaraluarpoq. Markus Jensen, ja. Uani mianersoqqussummik. Suu, periarfissarujussuaq. Ja. Ammartussaagaluarpoq. Tassa Markus Jensen sukkaqigami qaangeriikatakkaluarpaa aamma. Professionel frisparkiorpasikkami ila. Suu. Chancenitsikkumaniit. Suu. Taama. Kaali Lund Mathæussen. Markus Jensen. Siorfigivallaarnaveersaarpaat makku nalunnginnamikku qanoq qaangerilaaqqatsiisoq. Sajunngilluinnartumik isumaqaraluarlutik. Markus Jensen aamma Kaali Lund Mathiassen. Taakkua marluullutik Saqqaminngaanneersuupput. Aamma nalunngilarput Kaali Lund Mathiassen angajua, Norsaq Lund Mathiassen, arsaannerup silarsuaani Kalaallit Nunaanni ilisarisimaneqarluangaatsiarnikuuvoq ukiuni kingullerni B-67-imi arsaattartuulluni. Amos Rosbach arsaq anisittoormagu. Nagdlunguaq aallartitsipput, 14 minutter 20 sekunder suliamiaataapput. Kaali Lund Mathæussen, talerpiata tungaani. Peter Leibhardt. Arsarlu animmat. Knud Isaksen. Nick Reimer. Amos Rosbach. Lukas Aqqalings isertinneqarsimavoq sineriammi. Siuatungaani Kaali Lund Mathæussenimit paarineqarpoq. Sineriak periarfissarsiorpoq, Amos Rosbach siumut tunineqarluni, aarit. Ja, isertinngilluinnarpaat. Gabriel Peterseniminngaanniit siulluffigineqarpoq. Siumorneqarpoq. Ja. Qumminneqarluni nummer 5. Minik, Carl Louis Sandgrenimit. Suu. Målimiittumillu ingerlaannaq tiguneqarluni. Periarfissarsioqqipput sineriak. Nick Reimer. Asserneqartillu. Minutsit kingulliit aamma tassa ala. Angumerivaali. Nick Reimerip tunnermini soorluuna. Suu. Nick Reimerip annertoq. Arsami siullioriarnermini, ja, tunnerlulaarunarami. Ajunngeqqinnaami siulliuffigigaluarpaa arsaq. Suu. Nalunnginnamiuk Markus Jensen. Suu. Tassani siulliuffiginngikkuniuk. Qimatsittussaalluni. Qimatsittussaalluni, suu. Anneramili aajuna aniartarpoq. Neriussuugut annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq Nick Reimer. Bruno Sandgren arsaarneqarporli. Aqissiaq Gabrielsen siumorlugu. Peter Leibhardt tuneraluarpaa iluatsinnagu. Naqqatigoorsimasinnaagunaraluarpunga talerpiata tungaanut. Suu. Aqissiaq. Periarfissaqarnerusimassagaluarpoq tassani. Suu. Lars Erik Reimer. Iseqqissimavoq. Knud Isaksen. Rosbach aamma isersimavoq, aana Knud tunilluarneqarluni. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Ala. Qallakkaluarpaa Knud Erik. Gabriel Petersenimillu asserneqarluni. Markus Jensen. Bruno Sandgreen. Brunop aamma tassa iligisarpaa silami. Suu. Nallunnguami. Suu. Markus Jensen. Aqissiaq iluatsinngilluinnarpaa. Arsaq suli isersimavoq. 12 minut 25 sekundit. Immikkoortumi siullermi amigaataapput, Nallunnguaq ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. Sineriak suli isertitaqanngitsoq, sineriak minutsit kingulliit assut arsaq tigummineruaat. Suu. Sineriak futsalip. Lars Erik, Bruno Sandgrenimut. Lars Erik Reimer uterteqqillugu. Charles Petersenimut, Isak Olsenimut uterteqqillugu Isaasiumut. Kisianni illuatungaani Gabriel Petersenimit arsaq tiguneqarluni. Siumut milorullugu Markumut, Markus Jensen, kisianni qutsinaaramiuk. Suu. Markus Jensen. Immaqa toqqaannarnerusumik. Suu. Milorussimasinnaagaluarpaa Markumut aqukkuminaarneq. Pummoorpallaarnerup. Nallunnguaq presserisut. Bruno Sandgreen. Charles Petersenimut Bruno Sandgrenimut uterteqqillugu. Illuatungaani Amos Rosbach inissisimagaluarpoq. Bruno Sandgreen arsamik aallartitsilerpoq. Amos Rosbach siumut qeqqanut Nukannguamut. Nukannguulli siulliuffiginngilaa arsaq. Peter Rosbach siumut periarfissarsiorpoq aarimmi. Aamma. Ila. Nummer 11, Peter Rosbach, isertitseraluarpoq. Tassa. Nukannguamut tunniuteriaraluarpaat. Nukannguaq assut piareersimalluarfigineqarpoq. Ja. Nallunnguakkormiuninngaanniit. Eqqartorneqangaatsiarsimappasippoq. Suu. Marlulissallu. Isak ingerlaannaq aamma siumut Nukannguamut. Ala. Tassa. Nukannguaq kingulliusaqattaaginnavippoq uku minutsit siulliit. Naluara, unamminerup naammassiartuaalernerani. Suu, iluatsinnerussanersoq. Suu. Kisianni malunnarami nukittoqataanik paarsisoqarteqattaaginnaappaat. Suu. Kaali Lund Mathæussen isersimagaangat imaluunniit Minik Svendsen. Timikkut nukittoqataanik paariniarsarivaat. Kunuuteeraq, ala, måli uniulaannguarlugit, ajunngivissumik aallartitsigaluarput. Suu. Nallunnguaq. 11 minutter. Tassa nalinginnaasumik Nallunnguaq imatut arsaqarujussuarlutik arsaq paariniarsarineq ajorpaat. Utaqqimaarnerusarput. Utaqqimaarnerusarput. Chancillu atorluariasaarnissaa utaqqisarlugu. Suu. Kaali Lund Mathæussen. Saamiata tungaatigut. Siumut. Ala, nummer 2-mut. Tunniutingajavippaa Karl Peter Stridtimut, iluatsinngajavippaat. Taavalu ukua soorlu eqqarsaatigalugit aallartitseriarnerit atorpallaarnagit. Suu. Holdinut allanut naleqqiullugu Nallunnguup kombinationit eqqarsaatigalugit. Aap. Nukannguaq, aap, periarfissarsilluingajavikkaluarpoq, aana, qeqqanut, ai, ala, Lars Erik Reimer. Tassa Nukannguup arsaq paarilaariarlugu kaajallariutaa qeqqanooramiuk periarfissarujussuarmik sanagaluarpoq, Lars Erikilli uniulaaramigit måli. Ukkuartupilussuaq Nukannguaq takuarput. Suu. Hans Peter Paas isertinneqarpoq Nallunnguami. Aamma Markus Jensen iseqqippoq. Nukannguaq talerpiata tungaanut Kunuuteeqqamut torrallavillugu. Kunuuteeraq talerpiata tungaani. Arsarlu animmat. 10 minut 4 sekund. Suu. Amigaataapput. Immikkoortup siulliup ingerlanneqarnerani Nallunnguaq assut isumaqatigiissutiminnik. Sukkaq. Assut. Nallunnguaq isumaqatigiissutiminnik iluatsitaareqqaarpasittorujussuupput. Kaali Lund Mathæussen, iluatsinngilluinnarpaat. Ulluni siuliini Nallunnguakkut første halvlegiminngaanniit ajornartorsiuteqalaartarnikuugaluarami aallartinniarnerminni. Ja, taava massakkut. Piareersarluarsimapasillutik. Aamma ukua unammisatik ilisimarilluaramikkit. Piareersarluarfigisimarpasippat. Suu. Nagdlunguami Markus Jensen maannamut isertitsinerpaavoq arfinileraarsimagami. Peter Leibhardt Nagdlunguaminngaanniit Adel Mathiassenimut. Nukannguaq Petersen. Taamannammaa uteqaruna. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Nukannguamillu assanneqarluni. Frisparkiunnguatsiaavikkaluaq. Sikaali dommeri oqaluutilaaruloq. Ja. Oqaluuteqqaalaarpaa. Naa, ikusimmingaatsiarpamiuk. Suu. Nukannguaq. Spiarinngikkaluarpoq. Isak siumut. Nukannguamik tunniutaraluarpaa kisiannili. Uniorlugu 8 minut 15 sekund. Suu. Assuuna kaampi sukkaavoq. Ja, soorlu pussunneq. Suu. Nagdlunguaq siumoorpaat. Ai, kisianni Nukannguaq kusanarluni. Ajunngilluunniit aamma ila, ai. Ai, iserunannginnami. Atagu uterteqqinnarini takussavarput. Suu. Isimmikkaluarpaa Nukannguup. Inissillugu piareersimaffiginnginnamikku Nagdlunguaq taamatut sukkasuumik siumut saassusseriasaartoqarnissaa. Ai, isinnginnami. Suliaku. Aamma. Markus Jensen, sukkasuumik siumut. 2 mod 3, aap, piareersisarsiorpoq. Oo. Ajunngivissumik isertitseraluarput asserneqarlutik. Suu. Una unammineq nuannivisumik ingerlavoq. Illuanut periarfissaq ammaqattaarami. Suu. Taamaammat aamma assut anisaqattaarput. Sakkortuumik unammineq qasunarpasilluni. Suu. Nukkiornartorujussuulluni. Assersuilluaqattaarput Nagdlunguarmiut sineriak taamatut siumuinerini. Gabriel Petersen siumut kisianni niaqumminneqarluni. Suu. Nick Reimer, siumut Nick Reimer. Isertissimavoq. Qujanartumik. Sianinngaanniit misiliigaluarpoq. Ja, annerami qujanartumik. Ajornerusimanngilaq. Suu. Kisianni soorlu. Kisianni. Tassa ilualliorpasilaartoq. Suu. Takusinnaavoq. Minik Svendsen, tunineqaraluarpoq. Nick Reimerimillu arsaq. Niaqummillugu anisinneqarpoq takanna. Time out, Nagdlunguaq. Tusaalaassavagut qanoq. Suu. Oqassamaarnersut. Tamakku journalaatsi aallartinnerput assorujorujorujussuaq kusanarpoq. Taava paarlaanerni tukaasattut tassa typit tulluuppianngitsut ataatsikkoornerini pisarinnguulerpaatigut. Arsarneq tigujartorpaat. Isumaqatigeereerpugut kikkulluunniit arsartut iseraluaraangata pissuserput allanngorniarnagu. Ungasilligatsigit inissaqalertippagut ingerlanissaannut. Allornermi ataatsimik marlunnik qanilleqqilaartigit. Periarfissaarutillugit. Taavalu siumornermi pingasut siuartariaqanngillat, qeqqaniittoqassuaq taaseq sinaani sillimasoqarluta. Pisaritippugut qulaatinngitsoormagu ila aqisinikkut kisanngorutsikkaluarput. Ila. Hej, hej, Anna, pivuujulaarlik, maani siamanngortaa pivuuqannginnatta, aqulaarsiuk. Hej. Ila, hej. Ila. Avalatikkut, ila. Siuaqqavugut. Tassa Niels Thomsenip Nagdlunguup sungiusaasuata eqqortumik oqaatigivaa aallartinnera kusanartorujussuuvoq, kisianni minutsit kingulliit taamatut ungasilliamikkit inissaqartilerlugit sineriakkut taamaammat arsarneq aqukkiartorpaat. Suu. Aamma eqqaavaa ukua paarlaasarnerminni, arsarluartut paarlanneqaraangata appaallattarnertik taanna. Ja. Pinaveersaaqullugu taamaalillutik pisaritinngujoolertarnertik eqqaavaa aarpequllugulu. Tassa isumaqatigeereernikuusimarpasippoq kikkulluunniit iseraluaraangami arsarnertik ataasiinnaassasoq. Ja. Aamma arsaq tiguaramikku piiginnartaramikku siumut tunnioraannagu. Suu. Taamaammat annaapallattaramikku arsarneq aquppallaanngilaat Nagdlunguarmiut. Oo, tassa. Aamma Kaali Lund Mathæussen. Qatsuarnerani uani. Takussavarput arriillisinnaaneq qanorpiaq pisoqarnersoq. Tassa Carl Peter Strid ima toqallakkunaramiuk, ila. Toqallakkunaramiuk, suu. Taava målmandimut nalunarsilluni aamma. Suu. 2-0, minutsit arfinillit sekundillu 45 amigaataapput. Immikkoortumi siullermi Nagdlunguaq qorsunnik kiatillit siuaqqapput. Aappaluartunik kiatillit sineriak kinguaqqallutik. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsiorpoq. Nagdlunguamillu arsaq siulliuffigineqarpoq. Hans Peter Barsip siumoriaraluakkani iluatsinngitsooramiuk. Tassa første halvleg una Nagdlunguakkut siulliusaaginnaavillutik taavalu isumaqatigiissutitik eqquutsillugit arsaramik tassa taamatut siuaqqapput. Siuaqqapput. Illuatungaani sineriakkut arlaannik amigaateqarpasillutik arsaramik kinguaqqallutik. Aamma ajunngivissumik illuatungaanut Kunuuteeraq Isaksenip Charles Petersenimut tunniulluangajaappaa. Suu. Kisianni Nagdlunguarmiut piareersimaffigilluaramikkit. Kunuuteeraq, ala. Tassa taakkua chancinik pinnaffiusaramik. Ingerlaannaq atorluarneqarsinnaasunik. Suu. Aamma, ala. Amos Rosbach. Lukas Aqqalings, tunniulluangajaappaa. Qanorulerput, Kunuuteeraq Isaksen. Lars Erik Reimerimut. Aana. Angaliunerpoq. Suu, Peter Rosbach. Sakkortungaatsiartorsuarmik. Suu, assaa talinngallani assaminut toqqitikkunaraluarpoq. Suu. Kisianni aamma naavi ilannguppasikkamigit. Minutsit tallimat sekundillu 46. Immikkoortoq siullermi amigaataapput. Nagdlunguaq marloriaqqalluni siuaqqavoq. Sineriak futsal suli isertitaqanngitsut. Unammineq Suu, nuannersorujussuarmik tassa ingerlanneqarpoq. Minutsit sukkasoorujussuupput. Nuteq aallartinneqalaassammat utaqqivarput. Peter Leibhardt aniartorpoq. Minik Svendsen iserluni. Ala. Aniarpaa Lars Reimer iserteriakkani. Gabriel Petersen siumut Minik Svendsenimut iluatsinngilaali. Tassa Nagdlunguakkut taamatut siuaqqaannassagunik unamminerlu naammassilluni, taava tassa Nagdlunguakkut 9 pointertussaassapput, B-67-ikkut kampikinnerullutik. Aamma 9 pointeqqapput. Aamma 9 pointeqqasut. N-85-imuussallu una unammineq naammassipput. Aamma immaqa qaapallassinnaarpoq uani muminnermi. Utoqqasaat pissartanngorniunnussaannut maajip aallartilaarnerani pakitsisoqassammat 35 plusit. Muminnermi unamminerup muminnerani taanna pissaaq. Nalinnaaffiumaarlutigulu aamma. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsiorpoq. Asseqqaneqarlunili. Nagdlunguarmiut arsaq siulliuffigivaat. Kaali Lund Mathæussen siumorlu. Amos Rosbach siulliuffigivaat arsamut. Aamma kisianni Nagdlunguaq. 2 mod 1. Ai, tunniussinassagaluarpaa. Suu. Minik Svendsenip talerpiatattunngimmini. Markus. Markus Jensen tikissimaneqanngitsoq. Suu. Taamaappoq. Kisianni aamma Torrallakkamiuk Kunuuteeraq Isaksenip pisarneqarnermini satserluni siulliuffigeriaramiuk. Suu, siulliuffigillugu. Suu. Iluatsillugu. Sineriak periarfissarsioqqipput. Nick Reimer. Iserteqqinneqarsimavoq. Ja. Kuno Brian Geisler aamma isertinneqarsimavoq. Anders Rosbachillu. Sineriak. Rosbach. Piareersarpoq tunniutissallugu arsaq. Nick Reimerimut. Sanneqarluni Iipalari Barthimit. Ngiivissumik. Qeqqanoraluarpaa. Suu. Aamma. Assut taakkua ulorianartaramik qeqqanuukkat tassa målip tungaanukartillu. Suu. Ilimillu taqqamaniittoqarluni. Taama. Assersuisuulluni aamma ajunngivissumik. Lars Erik iserniutaa. Ningitsigaluarpoq asserneqarlunili. Nukkaminut. Brunomut. Bruno Sandgreen. Aamma Brunokkut Carl Louis Sandgrenilu nukariipput. Suu. Nukaataassaq. Anisippaa. Suu. Tassa ataatsimut isigalugu uku arsaattut Ilulissaninngaanniit aallaaveqarput amerlanerit. Tassa angajoqqaajusut nalorsalaarsimassasut. Tamaasa immaqa allersarpaat. Tassa. Gabriel Petersenimit arsaq siulliuffigineqarpoq Nagdlunguup målianiittunit. Markus Jensen. Carl Peter Strid. Carl Louis Sandgreen. Hans Peter Paas. Arsaartippalli ingerlaannaq Sineriak. Ala, iluatsingajavikka Bruno Sandgreenimut tunniussaq nukaata. Carl Louis Sandgreenip arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Suu. Minutsit pingasut, sekundillu quliiluat, kisima amigaataapput. Charles Petersen, isertitseraluarpoq aammalu asserneqarluni. Assiinerit qassissaat ilaanni Nagdlunguami. Suu. Tassa iluatsitariinnaavippoq Nagdlunguakkut. Amos Rosbach. Ajunngivissumik aamma kombinationeraluarput. Tassa. Tamatigut Nagdlunguakkut piareersimallutik måleriarfissaannut assereertarpaat. Oqaloqatigilluarsimapput piareersarlutik. Suu. Nagdlunguakkut. Lars Erik Brunomut. Bruno Amos Rosbachimut. Philip Rosbachimut. Ajunngivissumik aamma. Ala. Qanoq asserneqarpoq Nagdlunguakkunnit taamaalillutik minutsit marluk sekundillu 38 amigaataasut Nagdlunguarmiut. Qanoq kisiannili arsaq anilluni. Suu. 2.35. Kunuutaaq Isaksen siulliulluni. 3 mod 2. Periarfissarsiorpoq. Asserneqartillugu. Suli periarfissarsiorput. Amos Rosbach. Tunniussarsiorpoq. Charles Petersen. Kunuutaaq Isaksen. Aamma ajunngivissumik Amos Rosbachimut tunniuppaa. Hej. Kaalikkut Markusilu saassussipput. Ala. Kunuuteeqqat aamma. Suu. Ilaarlugu, assut taakku Kunuuteeqqat clean tackling taavalu arsaq sumiinnissaa ila. Suu. Takorluupallattarpaa. Suu, assut takusillaqqippoq, qaqugu tacklissuara, qaqugu ingerlatiinnassavara. Ingerlatiinnassavara, suu, taakku assut. Pikkoriffigivai Kunuuteeqqat. Minutsit ataaseq sekundillu 45 amigaataapput. Karl Lund Mathiassen periarfissarsiorpoq. Indspark sineriak. 1 minut 39 sekunder. Lars Erik Reimer, akiata tungaanut Charles Petersenimut. Charles Kunuuteeraq Isaksenimut. Takanna Nukannguarlu Kaali Lund Mathiussenilu. Aarerujoorput målmandip saavani. Suu, pisarnermisut. Kunuuteeraq tunisassarsiorpoq Charles Petersen. Lars Erik Reimerimut, 1 minut 10 sekunder. Tassa Nagdlunguakkut assersaarallualaarput. Suu, aamma forsvarerluarput assut. 55 sekundit. Nagdlunguup paani halvdeliani sineriakkut tunioraanniarnerminni ajornartorsiuteqaqattaarput. Aamma namminneerlutik arriinnaaqattaalaarami tunioraanniarnerminni. Tassa. Nukannguaq frisparkiliorsimavoq. Taamaattumik sikkerpoq dommeri Marius Jeremiassen. Tassa frispark Nagdlunguamut, sekundit 38 kisimi amigaataapput. Arriilisinnera takusinnaanngikkallarparput, ajornartorsiuteqalaaratta. Assiliivinni nuisasimannginnami. Kaali Lund Mathiussen. Alerpiata tungaani. Uterteqqillugu Markus Jensenimut. Siumut. Aamma, ajunngivissumik. Tassa. Ula. Peter Rosbach. Ajunngivimmi isertitseriaraluarpoq. Suu. Målmandi tingereersoq kisianni niukkaagallartilluni Isak Olsen angumerinaqatarlugu. Asserpaa. Sineriak sukkasuumik siumut periarfissarsiorput. Kaali Lund Mathiussenimilli arsaq asserneqarluni. Markus Jensen. Ala, Markus Jensen, isertitseriaraluarpoq 12 sekunder. Ingerlaannaq siumut. Gabriel Petersenimilli arsaq siulliuffigineqarpoq, ingerlaannaq siumut. Kunuuteeraq. Isertitseriaraluarluni 3 sekundiinnanngorput. Assut pisoqalaapput una immikkoortoq siulleq, aamma minutsit kingulliit 2 sekunder. Ajunalu naava immikkoortoq siulleq. Nagdlunguaq siuaqqapput marloriaqqallutik. Sineriak suli isertitaqanngitsut uanilu mumiinnermi soorlu eqqaagipput makitsisoqassaaq tassa qanittukkut maani aallartippat utoqqasaat 35 plusit tassa utoqqasaat nukarliit maani aamma Inussivimmi nunatsinni pissartanngorniunnassaanut unamminissanut makitsineq ingerlanneqartussaammat malinnaaviumaarparput. Uagut erniinnaq minutsit 10 missaat qaangiuppata immikkoortup aappaa aallartileriarput maanngaanniit ingerlateqqissallutigu aallakaatitsineq. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.